Guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau bikin Indonesia Squishy Tag. And ini ada 16 pertanyaan. So, on guard data. And ini squishy-nya udah aku siapin. Daripada kelamaan, let's get started. And buat pertanyaan yang pertama itu, shop favorit di Indonesia, aku pilih Squishy Soft and Rainbow and Naya Star 18. Jangan lupa IG-nya dia bertiga ya. And buat yang kedua itu Squishy besar. Ini di koleksi aku ya. Aku pilih Squishy. Aku pilih Squishy ini karena dia tuh gede. Bagi aku gede tuh jangan. Dan aku tuh belum punya Squishy banyak gitu. Jadi ini tuh slow banget. Buat yang ketiga itu Squishy paling mahal di koleksi aku. Aku pilih Squishy. Aku pilih ini karena oh my god. Karena apa? Karena dia tuh sedikit mahal. Kalau di ini, kalau Squishy aku yang lain itu aku bukan beli di MBK gitu. Aku tuh beli di kayak ada juga sih di mall tapi nggak terlalu mahal gitu. Aku tuh kayak beli di Lampung Fair gitu-gitu. And ini kata aku yang Squishy yang paling mahal di koleksi aku. Ini harganya 150 ribuan atau 155 ribu. Tapi aku beli segitu ya guys, karena ada OP-nya. Buat yang keempat itu Squishy merah putih. Aku pilih Squishy. Ini Squishy buatan aku sendiri ya. Aku punya tofu. Ini kayak tofu gitu. Ini tofunya tuh gak slow rising banget. Cibru. Aku bikin sendiri. And tapi sih soft aja tuh. Buat yang kelima, Squishy yang paling rusak. Aku pilih Squishy. Aku punya Squishy yang gak rare sama sekali. Dan harganya juga terjangkau. Worth it sih. Worth it. Cuman karena aku ini belinya di mall ya. Sorry. Aku nggak bohongan kok, aku memang bener. Kalau di mall itu 40, 35 gitu-gitu. Yang keenam itu Squishy pertama. Aku pilih Squishy ini karena ini Squishy pertama aku. Sebenarnya Squishy pertama aku itu hilang. And ini tuh Squishy yang ketiga gitu. Jadi kayak Squishy pertama itu. Squishy keduanya juga udah aku kasih sama teman atau saudara gitu. And buat yang ketujuh tuh Squishy yang terbuat dari Indonesia. Aku pilih Squishy. Aku nggak tahu ya yang terbuat dari Indonesia itu dari aku pilih mini milk butter. Ini super slow, enggak slow sih, hard lah, tapi super duper soft gitu. Itu yang warna pink gitu, ke merah jambuan gitu lah. Yang kedelapan itu Squishy yang paling keras. Aku pilih Squishy. Tadang, aku pilih ini. Ini worth it banget sih, keras banget. Walaupun worth it sih harganya gitu. Cuman kalau nggak salah sih cuman 15 ribuan. Iya, karena aku tuh beli ini sayang gitu tapi tidak dibuka. Tapi ya demi
aku tolong adanya. Ini dia dari ini tuh keras gitu. Menurut aku sih keras, tapi nggak tahu menurut kalian. I don't know, saya tidak tahu. Yang ke-9 itu squishy yang paling disuka, aku pilih squishy. And ini tuh squishy yang kedua jumbo aku sebenarnya punya common satu yang jumbo, and ini license, and adalah wow, tarang. Ini aku nggak tahu namanya, tapi dia tuh super duper jumbo. Di koleksi aku nih ini lebih jumbo. Ini isinya keluarin. Ini ada OP-nya tuh. Oh my god, ini squishy-nya tuh worth it banget kalian beli. Ini nggak sampai 200, malahan nggak sampai 190.000 ya. Aku beli tuh kalau nggak salah 150 apa nggak 185 gitu. Yang ke-10 itu squishy yang sering dibawa keluar. Aku nggak sering, aku pernah gitu doang. Dan aku pilih squishy. And pertama kali aku bawa keluar squishy baru aku ini. Ini squishy baru. Aku tuh belum ngupload video gitu. And yang kemarin tuh kan udah aku bikin tuh udah banyak banget, ada Upin Ipin squishy tag banyak lah, tapi kehapus nggak tahu kemana, jadi ya harus bikin ulang lagi. Yang ke-11 itu squishy yang selalu dirawat, aku pilih squishy. Aku pilih squishy ini karena apa? Karena dia super duper fat parah banget. Itu dua, ini juga. Ini dia. Isinya cute banget. Aku tuh nggak bisa gitu membukanya karena dia tuh udah di resetting gitu. Ke-12 itu squishy karakter. Jadi aku tuh punya, ini nggak tahu karakter atau enggak, yang penting aku pilih squishy. Tadang! Ini kayak karakter. Ini common. Itu kayak karakter gitu karena dia tuh pakai kacamata senyum. 13 itu squishy warna yang disuka, aku pilih squishy. And dari bentuknya juga aku udah suka banget. And dari wanginya aku suka, wanginya tuh bubblegum. And warnanya tuh aduh gemes deh, yaitu terang ini. Dia tuh gagangnya tuh bisa di squish juga gitu. Ini tuh super duper slow and soft. Slow and soft ya. Ada punya semuanya. Kemana ya? Aku tuh kemarin tuh nemu gitu, tapi nggak tahu kemana. Ini ada ini packagingnya. Ini lucu. Ke-14 itu squishy yang jarang di squish karena itu paling taruh bawah itu di box di kamar warna biru itu. Aku tuh udah pertama kali bikin YouTube itu udah aku kenalin tuh squishy aku. Aku tuh bikin Unicorn Galaxy. Karena apa? Aku tuh jarang squishy ya, karena tuh sayang gitu. Wanginya tuh udah vanilla gitu, and udah mau fat ininya. Ini udah sama palanya gitu udah mau putus.
Jadi udah aku crispekin dan aku taruh bawah biar nggak dipencet-pencet lagi. Dan sekarang udah aku pencet. Yang ke-15 itu squishy yang depannya I. Aku pilih squishy cola ice cream. Dan ini tagnya. Ini harganya murah kok, cuman 16 ribuan. And kenapa? Kan ice I, aku ngambil dari I, ice cream, KRI M. Jadi ice cream bisa aja kan? Nggak tahu lah, saya nggak, pertama kali aku bikin video kayak gini, aduh pusing, lupa gitu, udah sebulan lagi nggak itu super duper slow. Ini nih common, walaupun common tapi ada. Oke guys, sekian video aku. Jangan lupa untuk di like, subscribe di bawah, subscriber. And aku tuh, yay, sekarang aku mau 10 subscriber. Yay. Dalam jangka 1 bulan. So, yeah. Bye. Makasih yang udah subscribe channel aku and like video channel aku. Itu sangat membantu banget. Jadi aku semakin semangat. And hari ini juga ulang tahun aku. Dan ya, bye. Jangan lupa untuk apa itu ngucapin aku ya. Aku kepin banget ngucapin itu. So ya, bye.